Wah, ada Andaru di sini. Assalamualaikum Andaru. Mainan mobil telolet. Oh, lagi mainan mobil telolet. Wow, keren sekali ya. Mobil telolet warna apa itu? Red. Warna red, coba lihat. Mana? Itu warna biru. Oh, itu warna biru. Pistolet. Wow, keren ya. Teto, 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 teto. Halo. Halo. Oh, lagi lihat mobil truk. Di mana mobil truk? Itu betul. Wow, wow, wow. Apa ini Andaru? Bisa. Wah, ini ada istana. Wow, banyak mobil-mobilannya. Apakah ini istana mobil-mobilan? Ini istananya. Oh, mana istananya? Bukan, itu mobil molen. Bisa betul. Istananya itu istana. Itu mobil Pertamina. Wah, ini ada tenda ya seperti istana. Wow, keren sekali Andaru. Istananya. Mana istananya? Ini istananya. Itu istananya siapa? Andalu. Andaru. Wow, keren sekali ya. Wow, banyak mobil-mobilannya. Pikal. Wow. Ada bubuk kocak. Wow, keren sekali. Coba Andaru masuk di sana. Coba Andaru masuk. Wow, itu mobil apa ini ya? Eko. Oh, mobil beko. Wow, keren sekali. Bisa dicakruk. Wow, coba jalannya gimana? Oh, seperti itu. Wow, ada mobil beko, guys. Ada abis. Wah, ada mobil truk besar ya. Besar banget, guys. Mobil truk warna yellow. Wow. Ada lampunya. Wow, coba Andaru naik. Bisa nggak Andaru naik? Ini kan besar. Wow, ternyata bisa dinaikin anak-anak, guys. Ada dimaikin. Wow, ini ada mobil My Queen. Wow, ini mana bannya? Ini mana bannya Andaru? Ada. Nggak ada kemana? Ini bannya nggak ada, guys. Wow, ini istananya keren sekali. Mana nggak ada lagi? Wow, ini mobil Pertamina. Rusak kaminanya. Wow, mobil Pertaminanya rusak lagi, guys. Sayang banget dirusakin lagi. Mana ini mobil apa ini? Kamina lagi. Pertamina lagi. Wah, ini mobil Pertamina, guys. Oh, ini nggak rusak. Gimana bunyinya mobil Pertamina? Dodo. Dot-dot. Tatot. Wow, banyak sekali mainannya ya. Keren-keren. Kecil. Mana truk oleng kecil? Kita kalau kecil. Wow. Kita kalau kecil. Wow, ada dua. Dihitung ada berapa ini? Ini satu, dua. Wow, mana pemadam kebakaran? Coba lihat dong, jalannya gimana tuh? Wow, seperti itu ya. Wow, coba ini lihat mobil truknya. Wow, wow, keren sekali. Ini biasa ngangkut pasir sama ngangkut apa lagi Andaru? Kayu. Kayu, terus Angkut batu. ngangkut batu. Wow, ayo kita jalan mobil truknya. Mana Andaru mobil truknya ya? Oh, itu dia. Halo mobil truk. Ya tolak. Oh, lagi lihat bola. Wow. Gol enggak itu, guys. Bola. Wow. Iya, ada anak di sini. Ayo kita jalan. Wow, ini keren banget ya. Ada mobil truk warna merah, ini warna kuning. Wow. Di sini aja. Banyak banget ini mainannya Andaru. Ini ada mobil truk besar. Halo Andaru. Akhirnya di derek. Oh, mobilnya lagi diderek. Wow.
Kok bisa gitu ya? Oh, terus ada apa lagi ya? Mana nih? Wow, ada kereta. Keren sekali. Nguk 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 nguk. Cus kucus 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 kucus. Wah, ini Andaru ada mobil apa lagi ya? Wah, ini mobil apa ini? Wow, ini mobil Batman. Ini mobil Batman ya Andaru ya? Wah, gimana mobil Batman? Gimana? Duar, duar, duar. Wow, ini keren sekali mobil Batman-nya guys. Wow, mantap. Wah. Wah, ada mobil beko kecil guys. Ada mobil beko kecil. Ayo kita jalan mobil beko. Mana beko besarnya ya? Wow, di situ ternyata mobil beko besarnya. Ini punya bapak. Oh, ini punya bapak. Wah, ini baris di sini ya, keren sekali Andaru. Ini punya Andaru ya nggak ada. Iya, silahkan itu buat mainannya Andaru. Ini punya bapak. Halo beko. Halo. Apa kabar? Cakep. Lagi cakruk. Pulang dulu ya. Oke, kamu mau pulang dulu, baiklah. Wow, ada apa lagi nih ya? Ada bintang. Wow, mana ya? Wow, itu ada mobil Hot Wheel. Keren ya, warna apa itu guys? Warna red. Ada pintunya. Ada pintunya, ini ada apinya. Wow, coba lihat. Keren banget ya. Balap. Wow, Ini ada keren. Ada monster. Mana? Ini kemana banyak mobil monsternya? Coba lihat mobil monsternya. Wow, keren sekali ya, seperti di film-film. Wow, keren Andaru mobil monsternya. Sayang banyak hilang guys, kata Andaru. Lalu ada apa lagi di istana ini ya? Oh, ada Andaru. Oh, pesawat. Coba lihat pesawatnya Andaru. Coba lihat. Andaru, pesawatnya terbang. Ada telolet. Wow, ada mobil telolet lagi. Warna apa itu guys? Oh, warna biru. Teto, teto, teto. Terus ada mobil apa lagi tuh? Tayo. Gimana nyanyinya Tayo? Saya ada pemadam bakaran. Oh, ada pemadam kebakaran. Ini belum selesai. Ini mobil Tayo warna apa ini? Nyanyinya gimana Tayo? Tayo, tayo, tayo. Ada monster. Mana mobil monster? Wah, iya, warna apa ini? Ini ada balon. Ini warna apa? Orange. Warna oranye. Ini balon ini. Oh, ada balon juga guys. Wah, balon apa ini Andaru? Ini balon. Oh, ini balon gajah nih. Kita taruh di mobil truk ya. Tapi ini. Ini, wow, ada balon katak. Katak, tok. Kita taruh lagi di sini. Oh, itu ada mobil truk besar. Kenapa nggak dikeluarin? Ayo kita mainan guys. Wow. Wah, itu ada orangnya tuh, ada supirnya. Bum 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 bum. Ada lampunya. Ada lampunya juga guys. Ini ada jungkit. Jungkit ya, bisa jungkit ya. Ada banyak. Wah, sudah nggak ada lagi mainannya Andaru ya. Semuanya ditaruh di luar semua. Wow, itu semuanya ada mobil polisi. Mobil polisi kecil. Ngiu, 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 ngiu. Wow, semuanya di sini semua guys, mobil-mobilannya. Ini kan istana mobil-mobilan, harusnya mainannya di dalam Andaru. Kenapa semuanya mainannya di luar? Itu lagi main mobil apa guys?
Mobil polisi. Wow, ini semuanya mobil-mobilan semua. Ini truk besar sekali ya. Beko juga. Ada mobil molen. Wow, keren ya. Wow. Andaru lagi main mobil apa itu? Mobil polisi. Itu kenapa istana mobil-mobilannya dikosongin? Kemana itu mobil-mobilan semuanya? Itu ada apa itu Andaru? Itu ada apa itu? Ada kerbau. Coba Andaru naik kerbau. Andaru naik kerbau. Gimana Andaru naik kerbaunya? Mana? Oh, kayak gitu. Udah sampai. Oke. Halo Andaru. Iya, tapi polisi. Oke, aku juga mobil polisi. Kita berteman ya. Aku udah masuk. Kamu masuk. Aku mau mobil Batman. Mana mobil Batman? Sudah ada. Tolong. Tolong aku. Kamu kenapa? Kamu kenapa Andaru? Iya, kebakaran yang besar. Oh, ada mobil kebakaran yang besar. Di mana? Di mana mobil kebakaran? Yang besar. Wow, ini kebakaran. Kebakaran, panggil pemadam Andaru, panggil pemadam. Mana pemadam? Mana pemadam, panggil. Ini belum apa damnya? Siram air mobil kebakarannya. Ada ini, ada api. Wah, sudah padam apinya. Terima kasih banyak pemadam kebakaran. Terima kasih mobil Pak Polisi. Wow, ini ada mobil putih. Ini kalau nggak salah, waktu Andaru 1 tahun, ini dibeliin mobil ini guys. Wow, keren sekali mobilnya ya. Coba kita pencet apakah masih nyala mobilnya. Oh, masih nyala. Sudah berdebu guys. Kita bersihkan dulu. Wah, ini mobilnya Andaru waktu kecil. Masih bagus. Halo guys. Aku pengen mobil car. Mainan mobil car. Bip bip. Bip bip. Swish swish gimana? Swish swish. Swish swish. The wheel on the bus go. Yo no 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 no. Oh. Wow, ini mobilnya bagus-bagus banget ya. Sayang udah pada banyak yang rusak. Ada mobil truk, ada mobil molen, ada mobil truk lagi, dump truk, beko. Tuh, Andaru mobilnya dirusak-rusakin semua kebanyakan. Tuh ada truk besar tuh ya. Coba didorong truknya, gimana bisa jalan ke mobilnya? Oh, kenapa ditabrak-tabrakin? Nggak boleh, nanti cepet rusak. Ah, ada bola juga. Ada bola juga. Coba kita lemparin ke Andaru. Sundul lagi. Hihihihi. Mobil molen gimana jalannya mobil molen? Oh, kayak gitu. Wow. Ini oh. Wah, Andaru sedang bermain sendirian ya. Kasihan gak ada temen-temennya ya. Silakan. Mobilnya lagi isi bensin. Ngantri ya. Mobilnya lagi isi bensin guys. Katanya. Coba lihat. Wow. Besar-besar banget ya Andaru ya.
mobilnya. Ini besar, ini besar. Iya. Yang paling besar mana? Yang paling besar? Ini besarnya. Oh itu. Besar. Ini besar lagi. Besar. Ini aja. Ini kecil lagi. Ini besar lagi. Ini kecil lagi. Ini besar lagi. Gimana sih? Ini jatuh. Wah itu jatuh mobilnya. Wow. Mobilnya bagus. Iya mobilnya bagus ya. Mobilnya bagus. Oh mobilnya bangun. Kirain bapak mobilnya bagus. Bagus mobilnya. Ini mobilnya lagi nungguin apa? Ah. Polisi. Oh lagi nungguin mobil polisi. Polisinya di mana? Polisinya di mana? Polisinya di mana kuya? Di mana mobil polisinya? Polisinya di mana? Yang nggak tahu kan bapak nanya. Polisinya di mana? Wah itu mobil polisinya. Polisinya. Kenapa itu? Suara jualan es krim. Oke guys, karena waktu sudah sore, Andaru waktunya mau mandi, ngaji, ya. Terus apa lagi? Mainan. Mainan. Oke guys, sampai di sini dulu mainan kita ya. Sampai bertemu lagi. Dadah. Assalamualaikum.